Дика ду, цхьа 20 гайра чохь йолу долуш а хилча, кхин 20 гайра чу оьцур долуш вара, со хьаша да догӀу лаьцна. Хьаша сох дерг ду, Барзай. Жижиг ца хилча, яам ца хилча, нуй мохкара даьлла дера, уьстагӀий цхьа шалго туьмеш долуш, дух дерг долу дика уьстагӀий. Вай метташа сагатдо. Кегина. Вай жим балу вех, муха хир дара те? Дика. Ва дара вай си хар йолуш, Кегина вазур. Дика бац, лерча, беш бац, къа хьума. Эли бо, дукха юкъ божай. Кхин цхьана девешица Элмир хила, кхин цундела бохура дукха иза. Астагфирулла. Арганц мэр Элмир олуш нах цӀе а йохуш стаг вара сан деваша. Хьо хӀун ала гӀерта? Ваха къен жир ву. Хьан кура жир ву, шен къаькъан шиш эцча, цо шен насар урс тухуьйтун хилира бохуш. Да уж, кӀиллош бен тухуш дац, гуш лаьцна шен насар урс тухуьйтун, йо къонахалли ву. Шен сан сайн нош хилчахь ас дика тухуьйтур дара. ХӀунда бохура, хӀун ду, дечиг ког болуш ма вай. Вайна олу, да. Оьшуш дерг карийча, оьшуш дерг дуьту нах хӀу ца дийца. Мел делахь, вай дӀадолий, Бабацига цхьа ши дош эр дара ас. Мегар ду, вицвала, Божа. Бабаци, со ца кхера а, сайга хьо яьлла а дагахь веана кху син Элме, хьоле я школе вайта а ца веана. Ай, самукъадаьккха а ца вайзарг вовза а кху син Элме еанийла хаьа суна. Со кху чу ма кхаьчча, сайн Ӏаш долу метта дӀахьедира, ахь сан гӀуллакх дийр ду, аса дош тоьдира, иштта дуй, Бабаци? Вай хӀун ду хилла? ХӀун ду хилла? Хилла ду кху чохь. А бутиян цӀарах санна хьаьтта иза гӀуллакх хьовла кхула. Вай а деждан цӀа бен ладугӀуш ма яц, суд дийр ду цо. Сехьа стеган дийцина хабар веза, стеган лекъан зурма вий хас. Божа, локхурш хьалкхуш чаккху чохь динчу къамелах ла ма ца кхайтари, муха хӀун дара? Эвелу. ХӀун баха? Тасасера хьайн бат баьккхи. Сан вист ма хилла. Вист ма бохург хӀун ду? Со кӀезиг юкъа схьа хӀорш ца боху нах? Эвелу, вай божа, жума ца боху, вист ма тӀе хьо вочу дехар дохьуьйту. Хьайнара агӀор делахь къамел нийса хила деза къонах цу тарбий. Ас кху чохь и цхьа ши дош аьлча, кху чуьра наха сан бехк биллар бац. Дера биллар бац, яхана билчи хьуна. Зуда ца белча, ненан шайн ден нилс вала. Ой, сан ши дош аьлча, кхозу, бабаци, тӀаккха чохь мел дийцар бакъ догӀун. Амма тӀаьхьа